Baraserwe bonsi korwa ase ekiama ekio. Gokwana ime y'ensemo eria ya Kapsagoi, ime y'ecounty eria ya Uasin Gishu, Farouk nigo amochirie abarai b'ekiama ekio korwa chinsemo chiria chi'amashinani ase emeroberio yabo y'ogoteema koonia chitigeti chi'ekiama ekio gochia ase abarwanereria b'ebirogo ao ao gose obochori obonene bw'omwaka bwe 2025. Na hatutaki brokers kwa chama ya UDA. We don't want and we will stop them na tutawatoa kwa hii hii chama ni chama ya kitaifa. Hatutaki mtu yoyote anawekwa mbele. Hii, hii kupiganiana chama hapa Eldoret ni kwa sababu gani? Sababu wanataka kuuza vyeti ya 2027. Nataka watu ya Tapsagoi mchague MCA ambaye mnapenda. Kama ni Rende mnamrudisha, kama ni mwingine mnamchagua. Na gotiga nayio omwanchi omobe abanto tigatomboke goika ase ebisero biria bie chigosori ime ye chigosori na abanyangongo ase ekerabu gia KCB ekio gekoragwo nomworokia Robert Matano nigo kianyarete konyia egesuro egetindi ekerabu keria gia APS Bomet gie chigori inye ase ibere egosori ye ligi enene ya FKF SportPesa Kenya Premier League eyio yakarakeretigwe ime yegetii kia Moi Sports Centre Kasarani Stadium rituko ria igoro morogoba. Kelvin Etemesi nigo anyonsetie chigori ibere chi'eklabu ekio, Richard Omondi akanyonsia eyemo na ase egori ende nigo ya APS Bomet abate koba ekwenyonsia barabwo abanyene. Chigori ibere echia APS Bomet nigo chianyonsetigwe magega nomogosoria egiata omonyekene buna Philip Wasai. Francis Omondi na uchanja tena huko, nafasi ya kuunganisha Philip Osai anakwenda kuwatanguliza Mafando Utawala. Kwenye second balls walikuwa wanafeli sana kuweza kuziondoa wanabenki KCB. Withdrawal ya kwanza imefanywa hapa na Mafando Utawala. ATM ipo sawa kabisa, wanakwenda kupigiwa hapa gwaride la kunyamaa tena la kwa haraka. Afande ni afande tu. Philip Wasai anapata goli lake la tatu msimu huu, kwenda kupigiwa slow march ile kata jaribu kukata, Philip Wasai aligeuka nao tu akamtamausha Matumele Arnold Mozobo. Wanatangulia pa polisi wa Utawala, benki haipo salama sasa. Philip Osai labda shabiki ndio ambaye ameibeba bahati yao. Mansell Boniface Omondi huyu ni Bajaj sasa kwake Kevin Etemesi pembeni, Injili anao bado mali Kevin Etemesi, Etemesi Kevin Etemesi walimwachia muda wote kuweza kujitengeneza na kuachia fataki lile. Mwisho wa siku mpira ukaongota wenyewe ukaishia kwenye nyavu. Kazi nzuri ameifanya Kevin Etemesi Njili, ambaye amechukua nafasi yake. Jaco Ng'anya imeletwa ndani huku Samunya mali imefika kwa Steven Etiang, anarudishwa tena ndani huku Delton Oyo Etemesi amehakikisha Kevin Etemesi ameitafuta kweli kweli kwa siku ya leo, ameonyesha mchezo mzuri. Mathias Isogoli Nation Wekesa anaileta ndani huku, namfika Boniface Omondi Owino Bajaj. Mathias Temesi Kevin Richard Omondi Richard Richard Omondi Dybala, msimu wake huu ana jambo lake. Richard Omondi Dybala anauliza watu wapelekwe wapi? Richard Omondi Dybala. Ketemase! Dalton huyo anaduazwa hapa. Fortune Idris Omoto ameipenda hiyo maridadi kabisa. Leo bao zake zote mbili ni bao za halua, bao tende, bao maziwa, bao sharubeti. Robert Matano Lion, Kevin Etemesi Injili. Kama ni neno basi neno limetembea, kama ni neno basi neno limetapakaa. Mwanchumurireria chapter chideka ikomi na ibere igoro chinsa isano na ibere echia bono mogaso nabo nongo saba gokorera amang'ana amaya ase enchera y'oboenko ne chinsa ikomi ning'irane koretera amang'ana aywo buna endete batuka korwa chinsemo ao onyora ng'a ebiminano ebio bia FKF Kenya Premier League omwanchumurireria kogenderera bire omogaso rero ekero eklabu keria gia Kakamega Homeboyz kerariganigwe ne eklabu keria kia Gor Mahia nabo gegasogoseria entindi kegimeganyerera ekianda gia ikomi na gosori gati ya Shabana no Shabana bakonyagania eklabu keria kia Mara Sugar ime y'egetii keria kia Estadio de Gusii Gochakera chinsa kianda chia bono mogaso gose rigeiri rikoba entindi kianda gia ikomi. Naboigo ase eligi eria ya Division One abamura ba Gucha Stars gochia bare kwarigerigwa na abamura baria ba Naivas ase egetii keria kia Kibit ime y'ebara ya Ngong. Omogaso rero emenwa eyio bionsi ngochia gokoretera buna bigendererete gokorekana ime y'egeteseni kiao kia bene gi'Ensoko TV. Doreen Kemunto, Barnabas Ondari na boigo Director Zack nabo barenge magega y'emenyoncho kwene king'a chibicha Amo namariogi agoikeire ase enchera ere ey'abeene, nkorokwa Daniel, omwaga omogaso omotoereru.